Like that there. Yes. Bye bye. Etu laga karne eman crazy, kut kut jaile bi etu laga karne thanda ase, weather bi eman bia ase. And bye, see you. Bye, ma'am. Aya, say bye bye. Ini misha mishi, ekta olai ke nai bo. Bishi noa ase. Iman bhal. Wow, oh my God. What cute. Look. Look, look, look. That cute. Cute. Hoi. Aya, mai sai. Back, back. So, today is the last day. Hello, good morning, good morning, good morning, good morning, wonderful people. आज के लिए नहीं, वो दो हफ्ता के लिए हम लोग का चेहरा आप लोग नहीं देखेगा। मेरा बेटा और हम दोनों का चेहरा नहीं देखेगा। Etia toh, mota toh safai ase, posting jai ase. Naga la safai, etu nimite tai jai ase. 2 hapta piche te ahibo. Phone ekta ase, etu nimite tai loi jai ase. Aru apni khan ke bi content alak alak dikhabo tai para, apni khan bi rukhi thakibi. Naga la content niche te kiba te dikhabole ase. Aru bacha muti toh alak te phone kuri na kotha kuribo moikhan toh. Tai jai ase. Aya. Aro phone ekta toh bia hoise. Etu nimite 2 hapta piche te ahi jabo. Toh 2 hapta toh apni khan ke alak alak, etu apple alak alak dikhabo tai para. Tai kote ase, ki kuri ase, sob piche te janibo. Aro hote apni moi la vlog ke sai thake. Toh koa nishina etia toh alak la, alak jaka la vlog sai thake bi. Moikhan bi miss kuri thakibo. Aji nimite toh, etia nimite toh etia hoi hobo, etu bi etia morning ase, tai olabole la time ase, etu nimite moi video pat koi di ase apni khan ke. Tai olop piche te apni khan ke short short hoile bi, chutu chutu hoile bi tai ki kore etu dikhabo, pura bi dikhabole naparibo, tai bi full time toh tai time napabo. Etu nimite apni khan bi morom para support kuri thakibi. Moikhan la family dukh pa nimite kiba kuri ase, aro phone ekta bia hoise. Etu ekla bachi kena ase, toh tai loi jabo, tai bi boring thakibo, tai ekla ki kuri thakibo, phone bi nai. Moikhan toh bacha ase, aro moi toh ene neighbor te hoile bi ene baba khan ase, etu nimite takhan la phone para kotha kuribo. Etu nimite, aro moi etu kile bon kurise, yate cow lagi na ase, etu nimite ase. Toh, eneka hobo, 2 hapta piche te moi la viewers, moi la favorite viewers khan ke log kuribo. So, bye bye. Bye bye de. Moi la mota etia toh jai ase. Moikhan ke chari kena jai ase. Piche te log kuribo. Bye bye. Duijon manu jai ase, tai la sathi taijon. Ready kuri ase, bag sag, chawal sawal wagera. No, this not baby bag. Baby not going anywhere. Bishi miss kuribo maiki bacha khan ke. Kinai chari na najai. Bishi emotional ase moi. Aru tahan nimite bi bacha khan te madad kuri thake. Head of the family thakise, moi jai ase, toh maiki ase na, aru tai bi bacha ase, toh ghor la responsibility khan lobole bi bishi hard ase na, toh sob moikhan bacha khan te madad kuri thakibo, aru etu khan bi tahan karne aru moi karne bi prarthana kuri diye. Tai la sathi toh sabi ekta saman paribo, aro wapas sabi ekta saman paribo, aro wapas sabi. Etia shoe lobole ja adha ghanta hua piche ahi ase, ghor bi usor te ase. Etia toothbrush lobole jai ase, aro ketia ahibo najane etu. Etu yate thali dibi. Etu ki dhali dise? Thalibi na. Kam olabo toh. Etu manu I'm sorry, baby. I'm so sorry. Etia toh apni khan bi notun notun video bi pabo, notun notun ki ase etu khan bi dikhabo. Bishi bhag storytelling hobo moi toh. Vlog story. Hobo, iman kiba nai. Storytelling. Best vlog. Etia toh etu khan nadikhibo. Iman misi misi ghor toh apni khan para etia toh napabo. Etia toh notun notun jaka pabo. Nye. Bhal para dikhai dibi de viewers khan ke. Apni ki kuri ase aro etu ki ase, etu ki ki koi, etu khan pura bhal para koi dibi de. I am. Knife is sharp, you cut your hand. Apple kati ase. Eh, tate kile kati ase? Aru etu bi ulta. Tai ultai dhuribo knife. Etu para bhal hoise. Punja la ki ki khan bi sob ready kurina rakhise. And first aid work bishi boring lagi ase. 2 hapta nishina kina jabo koina bhabi ase. And aji toh iman time napai toh. Kali para shuru kuro kina kina ki ki ase etu khan. Toh aaj ke liye nahi hoga, short introduction aji la kam.